Prepare for battle. Of course. Frank's Adventure. Already moving. Wait, what? Paano Frank's Adventure? Dahil... Frank yung pangalan tayo na eh. 30 I seconds gust to battle. onward. Ay, gagi. Sorry. Hindi ako gumagalaw. On it. Thanks. On it. Ah, putang ina. Kala ko magbobot. Oh my god, andito. I go. Tinatrangkill niyo pa ba to? Si Patch? Oh, I'm dead. Ay, hindi ba face... Di ba Facebook si Pads pre? Hindi. Ako lang Facebook yun. May trunk na ba sa Dota? Second wind. Di ba ba yun nasa bot? Meron ata. Parang apat. Di ba? Ah, apat. Wala yung tekis ko. Kumano si... I'm Ay, ready. ni, putang ina ako, Pete. Bang. On my way. On my way. Lumayan ako eh. As the arrow flies. Uy! Sabitin Eh, yung lang. Jagger. Sabitin yung Jagger tap. I'm under attack. Abol mo? Easy. Abulin. Oo nga. Naipit sa clip pa nga. I'm way ahead. Oh my Pre, god. Gusto ko rin maipit dun, pre. Of course. Pre, ipit to pre. Wala. Wala. The arrow Wala. flies. Grabe naman, layo naman ng range yung hayop na tekis na yan. At them. Kaya sinat yan, pre. Ay, sinat. Attack. Ay, On my way. Kita ko? What? Hindi, nadala lang. Ah, I malapit gust naman onward. masyado na. Ay, pati po siya. Ay, kaan ka! Masisihit mo lang, hit mo lang. Nice one. O, tara. Sigaw si JD. Sabi pucha. Alam siya yung... Alam siya yung... Dito mo pinitungirahan eh. With feelings, si Ako kinulong niya eh. Ay, kaan. On it. Ay, may wards dito po eh. Ward ko. You catch my fucking eye. I go. Every four. Uy! Ay, kag. Taste my arrow. Kala ko yun. Nata kumuha ng lista pa ni Magdarada. Kala ko kami Already na. moving. Iba pala. What? Uy, isang pumunta pa. Oh, may lip na nga. Ay, na kumuha ng list. Oy! Ay, what the hell? Huminto siya? I go. I have no mana. Here, have an arrow. Ay, hindi ko nakuha. Nagawa na ito, parang diba? On my way. Paparas. Already moving. Eh, takot na siya. Ay, sakit Reap yung the Jagger. whirlwind. I'm under attack. Nakita kasi ako eh. Jagger na lang kayo. Yeah, sure. Required it's eh. On it. I gust onward. Yes! Of course. So, maskat na rin. Try Ano this kinuha mo on. bang packet? Yung pagmalayuan. Oh Pre, my Nice lord! one. Wala. Nakuha ko ano. Ayun lang, dalawang lip pa yun. Layo eh. It's okay. Kaya makawanhit eh, no? Kaya eh. Yan ang lip yan.
Mga Roshing. Uy! Boy. Si Susama, Sus Spray. Hindi nyo kalimutan pray. May bawas. Ganun pala yung damage niya over. Parang DPS. Hindi. I'm way ahead. Depende sa distance. Parang rapture. Oo. Ah, yeah. Parang Rapture. On it. Kasi yung item na hinahanap ko. Blind? Oh my god, that's so good! Raining arrow. Nice one. Kago may SS ka pa rin. Naku, patay yata ako dito. Yeah, patay ako dito. Taste my arrow. Nakapatay, Sus. Hinahanap kong item. Ninja. Ano ko pa eh? Here, have an arrow. Hindi ka Kado nandun plate ka tayo, mills patay ako. yun. Oh, diba? Wala, Sus Spray. On my way. Sinanggal yung item na yun? Yung parang medal? Yung pampalambot ng kalaban? Solar Crest? Attack. Hindi. Ah, yun ba yun? Para sa Oo. akin lang yun eh. Eh, meron pa rin Ang yun. kalambot. Ano yung... Ah, sige, describe mo. Oh, yun. Ata yan. Meron, Solar Crest, meron Solar pa. Crest. Meron pa. Para ito. Got my window. Wala na tong ano, pre. Ano mo? Oh, what Oy, the hell? sayang. Umarang yung creeps. Ito naman ako. Oh, yun. As the arrow flies. Meron pa ba rin ba sa kalaban yan? Hindi na nakalagay. Wala na ba? Ang alay na lang siya. Inip na. Wala. Tumataba. On it. Uy, gago. Oh my god, matik na ako. Uy. Ito. Electric. Catch my point. Fuck. Act them. Oh, gago. Kalahati ka agad buhay from ano lang. From first kill. Paano muna ako? Gago. Sakit to. Ganon? Anong meron dun? Pilakritik ka nga. Pinakritik ko ang... kung ilan yung damage. Ay, 150. 150. The world. Ay, ka. Linok pre. Try this on for size. Putay na tapos tumakbo ng ano. Saan bulak siya? Incoming. Uy! What the hell? Di umabot yun. Already moving. Ito yung muyar. Ter. Ha? Gust Ito onward. yung muyar. Ah, hindi. Toby. Hindi, snipe ako. Ask me for ka. Si Jobs yung weird. Sabel yung sabel. Reap the Mango. whirlwind. Ano nakuha ko? Mangga. Ay no? Nasa yung mangga. Gus. Putang ina. Ah, what the hell? Kilid na yun ah. Oh, best pre. My bad. I don't have anything. On it. Thank you. On it. Uppers, pre. Uppers. Sige, tap typer. I go. Lapang tagat. Talk mo ba yan? Taste Ata? my arrow. Tango Ay, pre! what the hell? Beat! Wala akong TV, pre. Patagal ng pre. Almost there. Nice tabi. Nice one, guys. Ay, harong nirang na. Nice one, Job. Ay, yun Uy, lang. no. Ang dami skills. Ay, gagi, mamatay ka pa. Gust onward. Nice one, nice one. Paano pa siya, oh. I'm way ahead. Managers ka. Third skill. Good job. Good job. Oh no! May trap! Muntik na ako! Oh my god! On my way. Ay, Sino yun? Lord. Oh! Nice hook pre. On it. Ping tap. Ay, go. Ito. Oh my god, Of really? course. Huwag lang Okay, mag-SS yung okay. pads. Huwag Yun lang mag-SS lang. yung pads. Ay, pads. Kaya ka dito. Pads pala. Ang dami, apat. Okay na, apat. Lakas ng TV nila doon ah. Grabe yung rest mo. Hindi namatay ano? Ay, akala ko hindi namatay. Ay, napatay ka. Nice, nice, Yun yung nice. job ko kasi pre.
Apat eh. Apat Joke pala, yung TP ang paucho. Ay, push mo dyan, pre. Nice, nice, nice. Nice touch. Already moving. Ambok na country. Nice, nice, nice. Ginujob ko kasi. Parang hindi ko na ginujob, pre. Ano dapat, pre? Good job din yung... Ay. Ibay na. Ay, Oh Miran. my god. Tremendous. Nice one. Already moving. Your top tower is under Dapat Ah, talaga ang hindi. dagger, nakakainis ako. Push mo na dyan, Jobs. Uy, what? Ay, ano yun? Kanina yun? Wind rising. Akala ko. Dire's structures. Wait, what? May Mirana? Saan yun? Ay, yun lang. TP out. I gust on. Magic. The fuck? Bulaga eh. Arrow. On my way. Magical yan, Tep. Ay, hindi. Ang lambot. Hindi, hindi, hindi. Your middle Ang tower lambot is ng under Mirana, pre. Holy shit. Of course. Like the wind. Nice one. Bro, it's 150. Ay, no, 150. Sa'yo 150 ko. na bay. Mas malaki yun, bay. Fuck. the enemy's bottom tower. Tak na gulat ako. Ano, pre? What the fuck? Basag. Oh shit, man. He's gonna fuck out of me. Ay, pre, tabi mo lang ako. Gulat ka pa. Wala ka sa video eh. Takin na gulat akong lumakad ka sa pangko. Tara, top. Tara, top, top, top. Latikas by tikas. Ano sa mid ba yun? Warded, warded, warded. Ibay. A step ahead. Tapong mo ah. TP ka dyan ah. Sino? Si ano eh, si... Ay, wala na. Wala na. The enemy's top tower has fallen. Nagbutom sila pre, butom bay. On it. Gutom ba eh? Jagger. Yung Mirana, pre, mas malambot. Naka-leaf you. Pre, wala pa Sino? pala tayong neutral bay. Jogger. Yes. There you go. You catch my Side up flight. yun. Uy, wag. Double na. Papalag sa boss. Palag tayo na boss. Uy, bakit to? Ah, nice. I'm way ahead. Ay, gago. Tulong. Uy. Uy. Fly. Dito ako, nandito ako. Oh, dyan ka lang. Ay, gago. Doon. Tingin pa na ba't na yung SS ko? I gust on. Wala ng W na yun, no? Oy! From the low ground. Atakay! Every coin. Meron dito. Miraners. Already Hindi mo na moving. Lambot yung pre. Walang item yan, oh. Travel lang, oh. Putang ina niya. Bubble rate lang po Tatalon kami. din dito. Yun lang, The arrow makatalon. flies. Kapatay na yan. Nice. Travel. Ayun lang. Yun lang. Okay, Yun lang. third skill. Third skill. Oh, yun lang. Ayun lang! Red takbo na ako. Go. Double ka. Takas na eh. Ulit niya, halbo niya. Ay, ba? Trip kinidlatan. Takas na yun eh. Taginag Wait lang. Oh, yun lang. No, meron na siya aga, Nims. Ilan? 250. Malaki sa yan. Mas malaki sa hill. Healing ward. Another shot. I go. Bye-bye. Meaning if you hook some... Oh shit. Okay. Tayo na yun. What's with Oh, you? basag. 250 pre. 250. Ba't yan? 50 by. Yeah, 250 yung piblat na yun. Tekis lang. Ayun oh. Ang daming nakaharang na ano. Ito oh. Oh my god! Nice one. Oh, gagi naglaho. Already moving. Muntik din. Hindi, ano? Neutral, kuha, neutral. Meron na ba? Meron na ba? Tier 1, tang ina. Let's pray. Wala ka rin. Ayun, tier 3. Farm. Yes, Dito. queen. Paano na yun? Okay. Yes, Yes, queen. queen. Ano yung sa Valley Girl, Gura? Tang ina mo yung warded. Oy! Wala. Ay, gagi ka. Nice dodge. Bad match. Okay lang, I'm dead.
boy. Okay, I'm good. Kala ko may makuha ko dun. Of course. I'm TPing mate. Dito bot. Pili ko, magdadagan sa akin. Sabi ko na ako, magdadagan sa akin ba eh. Nice one. I go. Ay, gagi nga. Gagi! Tama ka. Tumapaw! Pre, tayong batch, ay tayo din, nakita nyo, hindi ba sila eh. Shadow Blade, putang ina mo! Nice. Your bottom Should be depth. tower is under attack. Oo. Ang tower natin yan. Ano eh. Fuck ka umarang. Ako the beaut pa pre. Oh my god, Oh my god, grabe naman talaga yung ano na yan. Damage. Oy. Ay, sayang bang sana. Habol. I'm gonna... What the hell? Habol. Nag-crit putang ina. Kawa. Nawala eh. Attack. Wala na, nakatakas na yung dragon. Ito, dragon! Ito. Ay, wow. What the fuck? Tumarap pa nga. Okay? Come on, Frank. Here, on an arrow. Your hair. I gust Yan onward. dito. Gloves. I'm way ahead. Another arrow in my quiver. Wala ko sila po eh. The enemy's bottom tower On my has way. fallen. Torments. Ohoy! Uy, Oh! nice. Oh, tik na yan. Bye-bye, pre. Wala, lumapit, Mirano pre oh. Wala akong puta. Ay! Sino yun? Meron ba? Ah, wala. Ay, wala. Ito, kay Ay, gagi. Oh my god, ang labot ng Jagger. Ikaw, umikot yung Jagger, mali. Ba't ako nag-SS yun? Oh, lumapit pa. Oh my god, lumapit pa nga. Hindi talaga, wala. Uy, pangit naman mo ah. Hindi naman makakapagsin sila. Kinabahan siya eh. Ano pa? Ah, binago na pala yung ganun nito. Hindi na pala sa ano. Structures are fortified. Sa hook. Putang ina, puro miss. All miss. Nothing like a little failure to Paano show yan, the syempre? way. Yan na. The enemy's onward. bottom barracks has fallen. Oh my god. The enemy's top tower has fallen. Ayun. The enemy's Napatay. bottom barracks has fallen. Uy, What? lang, Linkin. Linkin? Putang ina. Ano kay Linkin? Una Yun lang. dun Lincoln, kanina pala na. The arrow flies. What the fuck? Putik yung bastos ng tayo nito ah. Saya na ako The eh. enemy's middle tower has Ano fallen. masaya, pre? Mas masaya pa rin ako sa'yo, pre. Ay! Grabe naman. Smile. Oh, wala ko nakuha. Already moving. I'm under attack. My elbow strength grows. With the blind! Wala pa akong Parte tilt. data dito eh. Tier 1 pa rin yung ano ko. Neutral ko. Feel the wind in your hair on it. Bek, magti-tier 4 na, pre. 18 minutes. Kaya nga eh. Ito no. Sino mo nililigaw, pre, oh? As the arrow flies. Ayun lang, nagano ako. Ano lang. Got my wind up. Gotcha. Bang. I gust onward. On the way. Data. Silence ka boy. Balik kasi yung Oh, siya Jagger. eh. Holy shit, buti nag-strength ako, pre. Oh my god, nakita pa rin. Iwanan niya tropa niya oh. Oh, sige, ikaw naman. Next. Ah, wala. Weh. I go. Okay, wala. The enemy's middle tower has fallen. Oy! What the hell? Sexy. Already moving. Ang gago. Ay, gago. Dito. Kuha? Kuha, Ay, nakuha kuha mo. mo. May nakuha. Ay, kamalan siya. Kamalan.
Ay, sa likod. Ito lang yun. Kuha ko rin. Ay, iba yung nakukuha ko eh. Nakapitinos. Uy, dun ka. Halika. City. Ito, oray. The enemy's middle Patayin sa'yo, Benny. Of course. Patay. Ang nagawa eh. Uy, next. Next. Once one, Benny. Lagi, tas mo ako dito sa ano. Tignan mo. Nakakaramdam ako ng pag-trader eh. Saan? Kaya, kala ko tupas niya ako dun. The enemy's middle tower has fallen. Pinili niya ba yun? Yung toss note, ano? Uy, Sayang. sayang mo ah. Tower. Yes ka. Ayun pa, trader. Ay, sila na lang. Uy, Ayun. Ay, gagi. Next. Pagkat niyo, pre. Oh my god, may nakuha ako. Silence. Another arrow. I'm way ahead. Sila pa eh. Ay, galing. Jump lang, Galing. Os malala. Galing. Radiant Naka-compliment ka, Benny. Good punch daw. Oh. Saan sabi? Yagi. Good patch. Good lang. Dapat the best. Tigas. Ganda mo. Hindi yan. Dapat superlative, pre. Five Dapat blind yan. hook, pre. Malapit, five blind hook. Oh, Ah, talaga ba? Yeah. 20 hooks, 5 blind hook. Ngayon lang yan, pre. Hindi mo na makikita yan. Saan pinakita din yung mga miss, pre? Ito eh. I'm honor Frank. The Frank. Frank's Adventure. Tagin mo, Benny. Alam mo yun. Ba't tumawa?